juga baju-baju yang akan dibawa karena mau ke kolam renang. Oke, Gio? Oke. Senang sekali, teman-teman. Ini si brekelnya Mami karena 2 bulan benar-benar cuman di rumah. Baru sekarang mandi kolam lagi dari video yang sebelumnya di vlog. Ada 2 bulan lebih, jadi ini baru mau mandi lagi, baru mau keluar di taman, di tempat bermain, di kolam. Jadi sekarang, karena kebetulan tadi pagi sudah periksa aman, sudah bisa dibuka, jadi sudah bisa mandi. Yeay! Ini baju-baju yang akan dibawa, teman-teman, ya, sudah Mami siapkan, tinggal kita cus ke bawah. Tuh, kita ke bawah, teman-teman. Giandra. Hai, Ade. Senang sekali. Gimana, Ade? Ade. Ade. Sini, Nak. Sebelah sini, sayang. Gio. Sebelah sini. Sini, sebelah sini. Hei. Hai. Hah. Oke deh. Hah? Nda ada, kang. Bebas. Yeay. Ya, silau. Ada. OMG, kasihan ini anak, 2 bulan lebih baru ini mau keluar. Baru ini lagi ke taman bermain. 2 bulan lebih tidak pernah ke taman. Papi. Main dulu. Halo. Main deng Mami. Iya. Coba. Coba. Aduh, berat sekali Ade nih. Yandra. Dia rasa geli, dia kaki. Hah? Dia rasa geli. Ade, 2 bulan Ade tidak nda ke sini, eh. Oh, 2 bulan lebih Ade baru injang ulang ini. Ya ampun, kasihan. Dikurung terus, eh. Hei. Ade. Sini, Dek, Dedek, naik sini, Nak. Gio. Biasa di Oh, Tuhan, baru ini lagi merasakan udara segar di taman. Ih, senang sekali Kakak Gio, eh. Giandra, Giandra, enak, dingin, iyo, oh Tuhan, betul, eh, oh Tuhan. Giandra, awas. Mana dia? Wah, baangin sekali, baangin sekali, semua masuk angin, Ade. Nah, dah, dah, dah. Ade. Ade. I like you, Gucci. Kiandra. Ade. Ade. Hei. Hei, naik sini, naik sini. Sini, sini, naik sini. Sini, naik. Hah, angka kaki. Cepat, sini deh, Mami. Sini, mari. Nah, di sini. Ih. Ih, itu kakak ada balucur. Yeay. Asik, pintar, Ade. Wih, sebelah lagi. Dingin. Jandra. Jandra. Dingin, dingin sekali. Dingin. Oh, Tuhan, dingin. Dingin. Kayak air es, tapi dingin. Aduh, terlalu dingin. Ribu. Jangan tinggal. Abis itu jangan tinggal tu air, tu air, tinggal tu air. Selesai mandi, Mami dan Ade Giandra sudah mandi, tinggal santai-santai, tunggu Papa Triji dan Kaka Gio lagi mandi-mandi. Kaka Gianonya kecapean. Lihat Papi sama Kakak Gio lagi mandi, Ade Gio lagi makan roti sama minum susu. Pelampiasan 2 bulan ini ndak ke kolam ini. Pelampiasan 2 bulan tidak ke kolam. Gio. Abaikan Kakak Gio punya kacamata warna pink, teman-teman. Ini resiko belanja di online ini. Mintanya warna untuk laki-laki, dikasih warna perempuan. Colek warna pink. Colek kacamata warna pink. Giandra pe kaki so gatal skali ini, so suka mo mandi ulang dia. Oh, ada mo lihat ikan koi dulu, teman-teman. Di sebelah. Ade Gio dengan Mami, Om Trizi mo lihat dulu ikan koi. Sudah lama tidak pernah lihat ikan koi di taman sebelah. Taman hijau namanya. Ecim, silau men. Silau men. Oke, kita turun. Ye, sampailah. Ini teman-teman, ikan koinya. Mana ikan? Wih, ikan tinggal sedikit, tinggal satu. Yang lain mana, mati kah? 2 bulan tidak ke sini, ikannya habis, tinggal ada satu. Sama itu juga dua. Tiga. Tinggal tiga. Yang kecil-kecil koinya ndak ada lagi, teman-teman. Ini taman hijau, tempat buat santai juga ini. Tempat duduk kalau sore-sore itu banyak tempat duduk buat santai-santai sambil mandi, ajak anak-anak di sini sambil kasih makan. Ikan, ikan, ikan. Hai. Hai, hai. Tinggal tiga tu ikan, yang kecil-kecil so nda ada. Tuh, Kakak Gio lagi lompat. Yeay, pintar. Itu kolam khusus anak dewasa, tapi anak itu ndak mau di kolam khusus anak-anak. Dia suka yang di tempat dewasa. Itu ikan besar sekali. Tuh, ini satunya lagi. Yeay, besar sekali, ada dua. Tuh, teman-teman. Wih, ya ampun. Ada jandanya mo suka turun, ampun. Tuh, dapa bunga, teman-teman, cantik sekali. Ini pohon bunganya. Itu di atas itu bunganya banyak sekali, warna kuning. Aduh, kayak bunga plastik. Bagus sekali, cantik sekali. Aduh, rasa-rasa mo pi panjat ini, teman-teman, mo ambil dia punya bunga. Pe cantik. Cantik sekali. Ini kalau kelopaknya masih begini, kalau belum mekar. Ini sudah mekar. Cantik sekali, eh. Oke, kembali ke laptop. Hai, aku Ling Ling. Kamu? Lung Lung. Astaga, Gio, Gio. Oke, teman-teman, terima kasih sudah melihat Mam Triji mandi di kolam bersama keluarga. Dan sekarang Mam Triji sudah sampai lagi di rumah, kembali ke laptop, teman-teman. Sekarang lagi bersama dengan Ade Giandra, Kakak Gio, semua keluarga lagi menikmati weekend di rumah sambil makan es krim, es krim buatan Mam Triji. Enak sekali, teman-teman. Segar-segar, siang-siang begini, makan yang dingin-dingin. Oke, salam sehat. Sampai jumpa lagi, teman-teman. Bye-bye. Saranghae.